Polísia Nasionál Timor-Leste la tolera grupu arte marsiais sira ne'ebé halo treinamentu ilegál. Sesta-feira, loron 14 fulan Setembru, tinan 2022, PNTL liuhusi patrullamentu konjunta eskuadra sira munisípiu Dili, Servisu Investigasaun no Intelijénsia, kaptura joven balun husi arte marsiais PSHT, ne'ebé uza atributu arte marsiais, halo treinamentu ilegál iha Taibesi, postu administrativu Cristo Rei, Dili. Hafoin kaptura lori kedas membru arte marsiais sira-ne'e ba Servisu Investigasaun Eskuadra Cristo Rei, hodi halo identifikasaun. Hafoin partisipa workshop iha Sentru Formasaun Polísia segunda-feira, loron 19 fulan Setembru, Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, ba jornalista sira informa, PNTL sei la autoriza grupu arte marsiais sira halo treinamentu wainhira la iha lisensa ka autorizasaun husi lideransa sira grupu arte marsiais nian. Ida-ne'e la'ós dehan, sira la, ne'e kompromisu sira-nian duni. Kompromisu sira-nian, entaun sira tenke kumpre ida-ne'e. No mós enkontru dala barak ne'ebé maka organiza husi KRAM, husu para atu nune'e ema hotu tenke kumpre kompromisu ne'ebé maka sira iha ona. I ita-nia parte seguransa, ita buat ne'ebé ita presiza maka atu nune'e hotu-hotu tenke kumpre ba kompromisu i no mós ba iha regras ne'ebé maka iha ona. Para atu nune'e la'o tuir ninia dalan ka la'o tuir ninia regras. Wainhira ita identifika maka sei iha nafatin, ita sei nafatin foti medida ne'ebé hanesan. Iha horisehik kalan ita mós hetan informasaun balu iha área parte Dona-Lixo ninian. Ita haruka ita-nia ema ba observa duni, maibé ema sira-ne'e la iha, ema sira-ne'e sees husi fatin ne'ebá. Ne'ebé ita sei nafatin monitor i kontrola, ita orienta ona ba UPS sira, homo atu koordena ho xefe suku, no mós xefe aldeia sira, para karik hanesan iha ema ruma halo atividade treinu ne'ebá ne'e, tenke husu kona-ba iha sira lisensa ka ou sira mak tenke fó autorizasaun, depois mak bele halo treinu ne'ebá. Atu kria situasaun seguru iha sidade Dili no munisípiu hotu, PNTL husu grupu arte marsiais no arte rituais hotu atu kolabora hamutuk no kumpre regulamentu sira iha promesa entre grupu arte marsiais no Komisaun Reguladór Arte Marsiais. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.